Zalem Mokúnore dat báñga zuab diyé Arakan Rohingya Salvation Armyr amire muhtaram janab Hafez Ataullah sáb 2012 fore zettó teçe zai dawot diyé, Mogor dhor de maincóttu táki Mog hoilé bazaror mazé hoto kuli dórer, ó ma, hoçé dhap der, hoçé zap der. Tunduarangor bazar, Ottam bazaror bazaror mazé de kuli dórer hoilé kuli de buzó beggúne ya. Hondilla gorí de bidiyot farar mazé Mog goillé hoilé hondú hoçé fare fare. Cítkale omuk somoi endilla zalaiyé de. Ó goru suda, goru suda, faáthi, furan faáthi, ar sókkol tuáñrattú foórai giyói goru sudol. Mukóttu hóraf hotá, goru sudol. Fañszon militeri 810cán farattún lain dóri loizaitó de. Ó goru suda, goru suda, ar sókkol, RF ókkol. Ó zeto dhilla guruf ókkol asó, goru sudol. Tuáñrattú foórai giyói. Tuáñra goru né? Hé? Duwá tinná militeri lain dóri kuli loizaitó de. Uánarang, Nohúnaha, rasta banda giyé foórai giyói. E Mogor dhore beggún zaitó goi duri ore. Farattú kura mura dóri mori bosta fori beggún loizaitó, loizaitó de, ódde Musolman zuún dóri unor fiçor uore loizaitó. Iínoré 2012r fore RSO-r uore acá, acá gorí gorí táite táite RSO ye Libiyar training asé, Pakistanor training asé, Turkiyar training asé, iín aibó bóle, beci ostor, beggún bóle AK-47 asé de bóle, maincé yián hoité hoité añárattún azzul aitó, ma. Eddin eddin maribó, eddin eddin eén goríbo, dekítam. Bout RSO-r dhoóñr dhoóñr báiyain ókkolóre siní, forico asé, acá accíl. Eén teén gorí gorí, eçé age mazé bodhalor hañsat zai, Turkiyattú, Murkiyattú, Libiyattú zodi honó meheman teheman manúic zon ailé, thúc thác goríbo, eçé bodhalor hañsat zaiyóre. Abar thúc thác yiánor oinno mikká dhúkai no diyó, eçé hodún gorur fuain asé. Hotáre haçi siri bana de gorur fuain hodún asé. E bodhalor hañsat ze ehón zendilla gorér endilla gorí óre bidiyo midiyo tuli utaráre duñrai diya, bajet tola félai, engori engori sára duniyair mazé tarár fuasá, London, Mondon, folana, dosona, Amerikat, Amerika fonná fare, itará thaai fini fai duro maiyafuain loi háli fothó marer. Kurban aile Rohingya ókkolore hoggúa hoggúa goru de, buijjó né? Te engori óre Mogor dhor lagai. Ónottú akkol nái de. Akkol nái de, dat báñga zuab. 2012r fore zai uúne zetót ham nogorér, din din, din din, din din marer, marer, marer. Maiyafuaindór uddá nijjaton gorér, gorér, goitté goitté, aijja 20 zon, foóru 30 zon endilla goitté goitté. Amire muhtarom, aiyóre, foramoccór maiddóme, bout báiyain cóhid ói giyé asé. Zalem, tres, Mog ókkolóre, Borma hókumotor nasaga militeri fulic ókkolóre dat báñga zuab diyé, kual sai lati mari mari óre. Olfo solfo ostor loiyóre Allah kamiyab goijjé. Ze ekkán ebadot Arkanor zobinottún añzai fellíl, Arkanor manúic ókkole, Arkanor moulovi ókkole, mastor ókkole, dhaktor ókkole, injiniyar ókkole, añzai fellíl Allar ekkán foroz, ziyán Allaye foroz gorí diyé, hoñtté hoñtté foroz óde. Hondilla thaimor mazé foroz óde jihad, endilla ekkán ebadotor añzai fellí de, ebadot yíanoré maincóre dahái diyé de boilde, jonab Abu Ammar Jununi sáb, Háfez Ataullah sábe, kessú báiyain loi miliyóre dahái diyé. Yíanor uore zará estekamot táki ham gorér, únoré Rohingya dalal, Rohingya Hindu hoiyé, ehón murubbi hoiyé fán, Hindu Rohingya, Borgua Rohingya, Mog Rohingya, Bogbagi Rohingya, Murung Rohingya, Folona Rohingya, Kutta Rohingya hodún asé, úne miliyé mujahid ókkolor biruddé ham gorá cúru gorí diyé. Hodún ólla lorai goríbo abar? Hodún ólla goríbo? Rohingya koum iínoré basaitó zai, orijinal imanzar ókkol basaitó zai, goru Rohingya zuún asé, namdari Rohingya, Musolmanor nam besi hádde, tres ókkol, Yuhudir dalal ókkol, Mogor dalal ókkol, tabbe ókkol, tabber nosol ókkol zuún asé, úne Arakan Rohingya Salvation Armyr birodita gorér. Te úne lorai hodún loi goríbo? Ki Mog bagir loi goríbo? Naki Rohingya Mog bagir loi goríbo? Naki militeri hókumot loi goríbo? Naki tabber loi goríbo? Naki oinno oinno decót asé de ítarar loi ki goríbo? Hosé baziyot. Hé? Sóthik zodi imandar zodi ódde óito gele, engori sára duniyair mazé Musolmanor man edde sóggo no dekér? Hé? Sóggo no dekér né? Te dat báñga zuab, ARSAr amir Háfez Ataullah sábe cíkai mari manúic ókkol ekkán házi gil goi de ekkán ebadot, házi gil goi de ekkán jinícoré tulí diyé de, yíanoré e foijjonto maincé fosóndo no goré, yíanoré ki no goré, zafai felto sar. Kintu Allaye zodi bái tulé de óile honíkiye zafai no fare. Allah hefazot goré de óile honíkiye mari no fare. Honíkiye ducmoni gorí kessú gorí no fare. Kiyá? Allah taala beci manúic di kamiyab goijjé dé noó, ekhlás loiyóre, ekhlásor maiddóme olfo óileyo yíanor mazé Allar rahámot, sálamot, borkot asé, yían loi Allah kamiyab goré dé. Étolla ze ze decót asó, é decór ain mani, Arkanor zobinor zalem, terrorist, Mog ókkolor loi mukabela gorí, mosjid, madares, morakes ókkol dóngco gorí félai dé, cóhid gorí félai dé, iínoré abar Islami janda, kalimar bouta urai uraiyóre. Tóile goni aiyó, Borgua Ruáingga, Hindu Ruáingga, Mog Ruáingga, Sakma Ruáingga, Anikka Ruáingga, Wácca Refugee Ruáingga, Bora Refugee Ruáingga, tarfore ki nam hoó, Yamani Ruáingga, Irani Ruáingga, Eraki Ruáingga, Arobi Ruáingga, mani ere aró hudún asé, honó tarike zendilla hoór, huzur ókkol zendilla buzái di zaibo, hoói di. Toi Anoksa Ruáingga, Bangali Ruáingga, Pakistan Ruáingga, eto kisimor Ruáingga zodi táke héngule, te keéngorí ettefak óibo? Ettefak keéngorí óibo hoó? Te hétolla eto firai no dorkar, cúndor gorí. Ar noóile 1942-or karagari Birtaniyar amolot temon mede. 1942-ot karagari hoón híyan golot. Karakari hoité, maramari hoité, dui torof tuwa fore. Híyan golot. 1942-or mode zibá Ruáinggare kaitté, hás gorí añárar hikká. Ar cé begor mode, ar nok begor mode noó ya. Yáni pukor saire. Ruáing elakar mode 360 ne kudún fara ukkuare fúrai di buli hoór, dóngco gorí buli hoór. Aijjó azi abahor talar talar mode haddí tala de buli hoór. Tui héndilla kuzu hare fán kaiccé, kela gas hare fán kaiccé, Ruáingga fúrai félaiye sáf gorí, temon duwa uggúa asíl de hín, hittu ekkán asé, nosol bariyar de duro hidi de hikká. Toi híyottor mode Borma ehóno hókumot no faiyó. Borma hókumot faiyé de ki nam hoó de 48 otte na. Januari 4 tarík, 1948. Tene azadi faiyé de. Januari loi lera nei di, loi lera nei fek bazi. Fojjire monot asé. Toi hotá hoito saidde, híte modde ehón manúic mari fúrai félaiye beci bák. Baki asíl de manúice ki goijjé? Hoó de no, ere tái no faribó, Mogol zulum cúru óiye. Otóso híte híbar mode Musolman baade kissú no asíl, ere Arkan said híbar mode. Koro Mog asíl buli, kouwa Mog asíl de. Kintu manúic bekuf asíl, manúicottú akol no asíl. Tóile kollaba lagai dito hoile, ailor bore bore cúndor boi, kollaba lagai de bukkur, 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 kollaba alok gori gori aiccé hoódde. Fúni di diye bura buri ókkolottú. Te héndilla bekuf asíl luwa. Te tarfore óite ki hoijje, maincé dekke Ruáingga ókkole, "Bare baba, bare baba, noóibo, noóibo, tái no faribó. Ere manúic táile bemane dibo goi." Tóile hoó de dekke hijrot goró. Cúru óiye de aste aste. Itta hín mode óite añára dóijje de manúic. Kiyó Erakot goillói, kiyó Iranot goillói, kiyó ki nam hoó Pakistanot, kiyó Cíkor atot. Aibá aste aste cúru óiye de hálot ína. 1942, 1948-or fore zehón ki nam hoó, 48-or mode dec azad óil, Aung San Suu Kyi ki nam hoó, decoré azad goilló, Britaniya dec dilo, kintu kahani hono hoó no forer. Manúic kúci ói giyé goi, beci kúci. Endilla kúci de, beci cánti, kiyólla dec to cánti, onumoti dec, foisa wala dec. Oinno decóttu hí decor modde foisa kamaito zaito, hítar modde Pakistan, India, Borma, Bangladec, beggín ek asíl, uggúa hotá. Kobaili elakar dhikka asíl. Itar karone ite hókumot goijjé, utar karone ute hókumot goijjé. Fore fore ekkán ekkán azadi di di decor bare di di. Ín hoótte hoóir. Hoóito saidde, yá 1942-or kaiccé de, yá óite manúic dá cúru goijjé de. Í Ruáingga kudún Cíkor atot goillói, kudún Boluci atot, kudún Sindi atot, kudún Bali atot, kudún Irani atot, kudún Erakir atot, kudún Yomoni atot. Ere kon mal kore bisáiya fori asé, kon mal kone háiye, kone irabo nai. Toi héto kisimmattú zodi Ruáingga bair óiye engoile, Moge batti faileyó loiye, Borgua faileyó loiye, ze zinni ba hinni sariya faileyó loiye. Eto kisimmor Ruáingga zodi mucók koliya zodi Arkanor maze zodi asé en goile, tóile iín keéngorí ettefak óibo? Hétolla ettefakor honó cokol nái. Muúmikká acé no goijjé Ruáingga ettefak óibo diyan. Hétolla to azadiyó no far, Ruáinggaye hók ó no far, mili zuli edde mariyó no far, mili zuli mari faitto na, hók faito. Mili zuli thiyai faitto na, mili zuli kam gorí faitto na. Docor lari ekor fusa hísabe de kam óito. Kailare de ki nam hoó, doktor, ki nam hoó, añára Ruáinggar, ya, ki de? ARU sodor, ya, doktor nam ekkán nuaké hozani tarar nam. O, Rezauddin sábe hoiyé de ekkán hotá ere fúinni de añí. Malaysiar maze bóle, Malaysia fura dec thíka mili edde kowá party asé en hoilo. Kintu cúdu Ruáinggar bútore 83 wá party cúdu Malaysiat asé en hoiyé bóle. Tóile ehón buzó. 83 mane ko 80 wá, mane 80r uore party Malaysiat asé cúdu Ruáinggar bútottu. Tóile añára fura decor maze somot gorí hidún party nái. Tóile yián mane ki hoito zadde? Tará bútore tará boron nái de yián añára hoit fari. Ekzone arekzonore hámica thogaito sa. Te yián óilde ektilafi deháilo diyé Malaysia government e. Yián Wakar, toro Rezauddin sábor zubanottú fúinlam de. Yá, yá hoito zadde, eto kisimmor Ruáingga zodi tákile, hoódde ettefak ó, ettefak ó. Keéngorí ettefak óibo de yá? Here Sindir bizo foijje, here Sikor bizo foijje, here Bolocir bizo foijje, here Bangalir bizo foijje, here Borguar bizo foijje. Kiyólla tuáñra hoóddo, beggúne hoóddo no ni? Ruáingga ek zat ibá, zat ibá, name Ruáingga de, kintu koek kisim maze miliyar de aiccé manúic ibá, cis ibá. Decor maze Hindu accíl, din bosór fore Ruáingga óiye, Hindu iman ani baade. Decor maze Borgua accíl, hítiyo Ruáingga óiye, iman anor fore. Bout kisimor kahani fúnodde no ni moulovi sáb. Tóile tala hoódde, ettefak óito buli hoódde ham gorí faitto, en hoódde, ettefak kiyamotor din bine Ruáingga ettefak ói bele ettefak óiyo. Kiyólla ere bout kisimor mal asé etolla. Buijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.